Хуыцауы хорзӕхтӕй хайджын ут, Ирыстоны адӕм! Абон не ргом аздахдзыстӕм ног фарстмӕ. Уӕ бон хорз национ телеуынынад, ирон адӕм ирӕттӕ цӕмӕ хуыйнынц? Уӕ хорзӕхӕй, радзурут ма йӕ. Цӕмӕй ацы фарст райхалӕм, уый тыххӕй нӕ ныккӕсын хъӕуы нӕ адӕмы равзӕрды ӕрфытӕм, раздӕры дугтӕм. Уыцы бар раттӕм историйы наукӕйы кандидат Багаты Аланӕн. Адӕм сӕхи ӕмбарын куы байдайынц ӕхсӕнадӕй, нӕ куы бамбарынц иннадӕмӕй, цӕмӕй хицӕн кӕнынц фыццаджыдӕр се взагӕй, стӕй сӕ культурон цыдӕр фӕрӕзты фӕрцы дӕр хицӕн фӕкӕнын, черын сӕ дарӕсӕй, сӕ сӕрдыуагӕй. Иузинад сӕм фӕзыны, кӕрӕдзи хуыздӕр ӕнкъарын байдайынц. Раджы заманы-иу ӕусы хсӕнад сӕхицӕн ном райстой, сӕрмагонд ном. Уыцы гъдау цӕуы далӕ тынг раджы замантӕй, адӕм ма ӕрзӕй тынг куы нӕ рахицӕн сты, йеуӕд дӕр. Уымӕн дӕр уыд йӕхи сӕрмагонд домӕнтӕ. Зӕгъӕм, тотемизм тыхджын куы уыд, уӕд адӕмы уырныдта, бӕлвырд сырдӕй кӕй равзӕрдысты, уый. Уыцы сырд сӕм уыд тынг кадджын, нымадтой йӕ сӕ рауадзӕгыл. Ахӕм нӕмттӕ бирӕ ис. Ерын, зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ скифтӕ кӕй хонынц, уыдон сӕхи хуыдтой соктӕ. Уый фыст у, ӕмӕ едӕй мӕнӕ Дунайӕ байдой дола Китайон, уыдон иуылдӕр уыдысты соктӕ. Мидӕгӕй соктӕн се знӕмттӕ хуынды стол хуыйрын Паралати, Ахвати, ахӕм алыхуызон нӕмттӕ цынди, фӕлӕ сӕ иу ном уыди соктӕ. Ӕхсӕнад йӕ рӕзты уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм куы схызт, уӕд та райдыдта йӕхи хонын адӕймаджы номӕй. Бирӕ адӕмыхӕттытӕ Ази, Европӕ, Африкӕ, Америкӕйы кӕмджынӕй ахӕм сты бирӕ. Мӕ нысан кӕны лӕг, удгоймаг, адӕймаг, уырыссагау человек, мужчина, арӕх ма вӕййы воин дӕр. Социалон статустӕ куы фӕзындысты, уӕд сӕхи бӕлвырд номӕй схоныны тыххӕй кастысты, уыцы номмӕ сӕм цы ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕры, стӕй сыл цас раст бады, уымӕ. Арӕхдӕр уый уыдис свободный, зӕгъӕм, мӕнӕ фронктӕ, мӕнӕ французты фыдӕлтӕ. Уыдон фронк сӕхи взагыл нысан кӕны свободный. Кӕннод мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ, аллон адӕм сӕхи куыд хуыдтой, уый нысан кӕны уырыссагау ариец, ома благородный, уӕздан. Горӕттӕ кӕмӕ фӕзынд, уыдон сӕхи амонын райдыдтой горӕты номӕй. Зӕгъӕм, Вавилон ӕмӕ Римы цӕрджытӕ уыдысты вавилонӕгтӕ ӕмӕ ромӕгтӕ. Уый фӕстӕ ноджы фӕстӕдӕр та фӕзындис адӕймагы номӕй дӕр, ерын сӕрмагонд адӕймагы номӕй ахӕм номзыд цытджын сӕм чи уыдис, чи ӕрбамбырд кодта адӕмы йӕ алыварс, хауи номӕй. Фӕстӕдӕр ноджы фӕзындис адӕм сӕхи хонын байдыдтой бӕстӕйы номӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ американцы, Америкӕйы номӕй сӕ хонын. Ерын мах цымыдис кӕны ирон кӕсе фӕзынди. Цӕмӕй базонӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы ӕвзаг зонады ххуыс. Кӕронмӕ лыггонд нӕма у нырма дзырд ироны нысан ӕмӕ равзӕрд. Кавказы иртасджытӕн сӕ фылдӕр куыд хъуыды кӕнынц, афтӕмӕй йӕ равзӕрд у рагон ирайнаг дзырд арьяйӕ ӕмӕ амоны уӕздан, фӕрнджын. Зӕгъӕм, зындгонд лингвист Всеволод Миллер дӕр афтӕ хъуыды кӕны ӕмӕ ирон цӕуы ирайнаг Ария, Ариана, персиаг Иранӕй, стӕй зӕгъы фӕивта ӕмӕ дзы рауад ирон. Миллеры хъуыдыимӕ бирӕ ахуыргӕндтӕ сразы сты Хармата, Бейли, Кристоль, Гуыриаты Тамерлан. Фӕлӕ уыцы хъуыдыимӕ разы нӕ уыд ахуыргонд, зынгӕ лингвист, ӕвзӕгтӕиртасӕг Абайты Васо. Васо уыцы хъуыдыйы ныхмӕ цы аргументтӕ ӕрхаста, уыдон сты тыхджын. Уымӕн ма ирон ӕвзагы фӕрӕзты фӕрцы, дам, Арианайӕ, Ария ирон нӕ ссӕуы. Ария, Арианайӕ ссӕуы аллон. Ӕвӕццӕгӕн, дам, мӕн ахӕм бынӕттон кавказаг знӕм уыди Ир, мӕ, дам, аллатимӕ схӕццӕ и, мӕ, дам, джы рауадис ирон ӕрдыги. Фӕлӕ йӕ афтӕ бӕстон аргументтӕй не рхаста. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у, уымӕн ӕмӕ нӕ сыхаг адӕмтӕй ӕз Ир никуы фехъуыстон. Уый кавказаг дзырд нӕу, ариаг йӕдӕй баззади ном у, ме мах нӕхи афтӕ хонӕм, ирӕттӕ стӕм, зӕгъгӕ. Чонг ис ахӕм ахуыргонд. Ӕма хауй ирон ӕвзагы имӕ кусы, ирон ныхӕстӕн этимологи кӕны. Ӕма хаумӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕ хауи аргументтӕ сты фидар. Ӕма уымӕ уый хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон ир сауы ныхас рагон ирайнаг ныхасӕй нӕ фыдӕлтӕ сывзагыл дзырдтой Солдар Минозы размӕ уира мӕ нысан кӕны лӕг, нӕлгоймаг. Адӕмы хсӕнадтӕ, нӕ? Кӕсытӕй рауадысты адӕм, вот этнос. Уыдон сӕхицӕн нӕмттӕ куы ӕвзӕрстой, еуӕд-иу арӕх пайда кодтой хаусы ныхасӕй. Уымӕн ӕмӕ адӕймӕгтыл нымадтой сӕхи афтиддӕр, иннӕты адӕмыл нӕ нымадтой иннӕ хсӕнадты. Мӕхӕуи ууыл дзурӕг у, мӕ ирон тынг раджы фӕзынди, куыд этноним, афтӕ. Дзырд ирон зӕронд фыстыты никуы ис. Ӕмбӕлын райдыдта ӕрмӕст ӕстдӕсӕм ӕнусӕй. Уый модзан хъуыдимӕ мӕнӕ персӕгтом уӕрӕс фидоркан куы бойдтуат персимаджы хӕстытӕ ссыдис, маджы ахӕм фирмон ӕрборвыстой, куыд пъакъет зӕгъӕм ерыны ныхасӕй. Маджы ирон адӕм уыдысты хири фыст. Охо ахӕм ецын уыди. Усы но хири ома ир зындгонд уыдис усы рӕстӕг дӕр ирон адӕмы. Этноним ирон ныффидар. Абон нӕхӕдӕг нӕхи хонӕм ирон, дыгурон, кӕм цӕрӕм, уый та Ирыстон, ома ирӕтты бӕстӕ, ирон адӕмы бынат. Дзырд дыгурон ӕмбӕлы ӕвдӕм ӕнусы сомихаг географийы куыд Тикор кӕнӕ Астикор. Бӕлвырд нӕу абон йӕ равзӕрд, иуӕй-иу ахуыргӕндтӕ йын йӕ бындур дыг бӕттынц Адыгимӕ, ома, дам, кӕддӕр чи зоны уыд ахӕм адӕмыхатт ӕмӕ уый радта ном Адыг ӕмӕ дыгурӕттӕн. Чи та йын йӕ равзӕрд бӕтты рагон индоевропӕйаг адӕм Тохаримӕ. Тимур куы нӕ пырх кодта хом, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй быныскъуыд нӕ не скодтой. Ёсыды фӕстӕ дӕр моджы ом быдыры сордыст, ом дӕр ма фолийы дӕр. Ууыл дзурӕг у Вахушти, кӕсы, зӕгъы, ирон адӕм, дам, хохмӕ басыдысты, мӕнӕ, дам, Турк Константинополь куы систой, уый уыди 1453 азы. Тимуры фӕстӕ ма рацыдис ӕрдӕгӕнус. Фӕлдонцӕ сӕгатырдыгӕй байдыдтой Хъырымы тӕтӕр хъыгдарын. Мадомцӕ хӕхтӕм басчъил кодтой. Хуссарварс та уым дӕр быдыртӕ уыдысты нодам. Ӕмӕ уырдыгӕй додомцыл мӕнӕ тюркӕгтӕ уым дӕр сорди мӕнӕ ирон тетты я дӕр фидар сты. Мӕ цыл аудон байдыдтой стил, кӕмӕ хиад ирон одамдом хӕхтӕм бахызтысты мӕ цӕ ӕддӕмӕ уже нал рауагътой. Афтӕ хӕхтӕм цӕ куы бакодтой, еуӕд сӕ иу ном дӕр рох кӕнын байдыдта. Сӕ иу миаг ном уыди Аллон, ерын дӕр куы йӕ зӕгъӕм, уӕд афтӕ. Мӕнӕ алыхуызон нӕмттӕй хуыдтой. Зӕгъӕм, тюркӕгтӕ нӕ хуыдтой Таулу, Таулин, ома хохӕгтӕ. Кӕсӕг нӕ хонынц Хъусха, авайрӕгтӕ ӕмӕ цӕцӕн Хири, абхазӕгтӕ Уапс, ома бурхил, гуырдзы Офси, Оси. Уырыссӕгтӕ дӕр нӕ базыдтой уыцы номӕй. Хордӕм куы ссыдысты уырыссӕгтӕ, ахуыргӕндтӕ бирӕ уыдис, нӕ? Мӕ сӕм цымыдис кастысты ирон адӕм. Иннӕтӕ хицӕн кодтон, мӕ дам сысты кассиршӕ мӕ алыхуызон хъуыдытӕ уыди, фӕлӕ уыдис ахӕм Ян Потоцкий, хӕй фыццаг загъта, ахӕм хъуыды ӕстӕсӕм ӕнусы Ходун дом аллон одам моуой уигӕнӕн нӕй. Фӕлӕ бынтон сбӕлвырд кодта Миллер. Ерынӕн фидар аргумент си. Ерын нӕ сыхаг адӕмтӕй фыссынад ис гуырдзиӕгтӕн. Гуырдзы сӕхи куыд кӕсӕй зонынц, мах дӕр хиуадӕрынмӕ зонынц. Ерын сын сӕ историмӕ куы ркӕсой, уӕдджы Осси, Офси ис тынг арӕх. Ерын усы историон шоутӕ фыст сты афтид гуырзымӕ нӕ, фӕлӕ грекъмӕ фыст сты византиаг ахуыргӕндтӕм ма летописецтӕм фыст сты араббӕгтӕм ма уыдон иуылдӕр аллон кӕй хонынц, уыдон гуырзы хонынц офси. Осси ма Миллеров та гъӕуидон ууыл дзурӕг у, ма хӕдон иу адӕм кӕй сты. Лапратмӕ Штедермӕ хаум Осети нӕ, фӕлӕ джы ис ос дыууӕ сыимӕ. Ирон адӕм хохы цӕрын куы райдыдтой, уӕд сӕ цард тынг зын сси. Кӕрӕдзиуыл нал ауӕрстой, сӕ хуыздӕрты мардтой. туг истой. Адӕмыхаттӕн сӕ иумӕйаг ном рохгонд ӕрцыди. Мӕ усы рӕстӕгы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иумийаг ном мӕнӕ ирон адӕмӕн, дыгурон адӕмӕн рохгонд ӕрцыди. Уый нӕ фӕлӕ ма ирон дӕр нӕ байдыдта ерын стыхджын сты мӕнӕ комон нӕмттӕ. Иу ном нын нал уыдис, фӕлӕ мӕнӕ гуырзы нӕ уӕддӕр иу номӕй хуыдтой ерын Дыгуры дӕр ӕмӕ Иры дӕр хуыдтой Осси. Ма ма уый уӕлдай ма мӕнӕ Балхъары уыдон дӕр Осси хуыдтой. Уырдыгӕй фалӕмӕ чи у Хъӕрӕсеонг, уыдон кӕддӕр уым сардысты дыгурон ӕвзагмӕ ввахс чи журы, дыгуроныл ахӕм аллон адӕм. Иутӕ журынч афтӕ Осси, дам, Оссимӕ баст у, Васо уыимӕ разы нӕу. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, иу нӕ уымӕн ма гуырдзиаг Осси сауэ Офсия, Веджеу хъумӕ Осте усе в ахаудтой. Уый ууыл дзурӕг у, мӕ ос мӕ ос баст не сты. Ерын Оссӕн дӕр йӕ этимологи мах ӕвзагӕй нӕ сӕуы. Филологон наукӕты доктор, профессор Тахъазты Харуммӕ ӕндӕр цӕстӕнгас ис ацы фарстамӕ. Дыгур ныр дӕр ма балхъайрӕгты балхъайрӕгты нӕ хонынц, фӕлӕ Ассон, Ассе. Ассы та махӕн нӕхи ном уыди Асы, осетины. Уыцы дзырд рагон ирайнаг ӕвзаджы ис ӕмӕ амоны быстрый, ловкий, смелый. Ӕмӕ уыцы ас раздӕр айӕ райдыдта, стӕй уӕд суанг уырыссӕгтӕ афтӕ дӕр уадзой асы, ясы, гуырдзиӕгтӕ та нӕ схуыдтой осы. Ӕмӕ дзырд осетин дӕр уыцы осӕй равзӕрди. Кӕй зӕгъын хъӕуы, советон, советон власть куы ӕрцыди, уӕд ирон адӕм кӕрӕдзимӕ тынгдӕр ӕмгомдӕр бацыдысты ӕмӕ аусы комон нӕмттӕ рох кӕнын байдыдтой. Ерын дӕр ма сӕ зонӕм, фӕлӕ афтӕ цорах нал пайда кӕнӕм. Фӕлӕ та ирон стыхджын и. Ведтӕмӕ куыд рауадаид зоныс, ерын мӕнӕ аллон куыд ферох и кӕддӕр мӕ маджы дыгурон мӕ ирон куыд баззадис. Афтӕ иронӕй дӕр гӕнӕнимӕ моджы чидӕртӕ хуыдтаиккой сӕхи. Ерын науи Хуссары усы процесс нӕ ссыди, уымӕн ӕмӕ гуырдзимӕ хӕсгӕ кодтой арӕх. Мӕ хицӕн кодтой, стӕй гуырдзымӕ уыди Сохамед. Нӕ дин дӕр махӕн хицӕн нӕу. Мӕ гуырдзиагеттӕм куы кӕсой фыстытӕм, уӕд чи софта бывший осетин. Иронау чи нал кувы, ауи хуыдтой бывший осетин, хаумӕй дӕр хицӕн кодтой ма хаум ирон офта, ну, комгой дӕр не ссидысты. Уымӕ ма иуылдӕр зыдтой, куы ныдихтӕ уой, уӕд сыл фӕтӕхуыджысты. Дыгуреттӕ ма иуылдӕр аллаттӕй чи баззади, аудон сӕхи ирон хонынц. Уӕдӕ цыбырӕй сфӕлхат кӕнӕм. Кӕд нырма дзырд ироны нысанымӕ равзӕрд бынтон бӕлвырд нӕу ӕмӕ йыл бакусын хъӕуы, уӕддӕр ӕй ахуыргӕндтӕй бирӕтӕ амонынц куыд рагон ирайнаг дзырд арья, арианӕ ома уӕздан. Аллон адӕмы кӕцыдӕр хай сӕ ном раивтой ӕстдӕсӕм, ӕнудӕсӕм ӕнусы иронӕй, ӕмӕ йӕ мах абон кадджынӕй хӕссӕм. Дуне та нӕ куыд адӕмыхатт, афтӕ фылдӕр осетины зоны. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ зӕрдӕ дарӕм, уӕ фарстӕн бӕстон дзуапп кӕй радтам, ууыл. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ногтӕм. Ӕрвитут сӕ ацы номырмӕ. Абон та уал уын зӕгъӕм хӕрзбон нӕ ног фембӕлдмӕ.